Hoton so tame bolot pikpik. Lapen hala pu tame nanglitum lang-ik tha. Ne try longji ma ne kapaklang ha. Didi, isi an ta chok. Western Hill Karbi Jutang Asong Terang, Klenso Chari Karbi Jutang Asong Terang. नमस्कार दोस्तों, उत्सव और आनंददायक zonal Karbi youth festival 2024 Kheroni Chengbong में आपका स्वागत है। और यह त्योहार साल में एक बार दुर्गा पूजा के अवसर पर मनाया जाता है। और उत्तर, पश्चिम, दक्षिण, पूर्व से कई ग्रामीण खुशी से झूम उठे और जोनल कार्बी युवा उत्सव की धुन को संजोया। Lahelo de jirpo jirpi atum stage. Non malomso pen. Kulat anat kelang damji aphansi neli dambomlo. Tangte jirpo jirpi atum non abang ke neli tame ladak along klam mate dak Zonal Karbi Youth Festival kebi adim Kheroni nanglelo, lasi neli nangpaklang thupo, non dambomlo aphrang. Ladak lo Chengbong mate non Zonal Karbi Youth Festival kebi adim lo Kheroni along lalo. Lasi neli nangpaklang pon thubompo aphrang non dambomlo. Lapu abang pulote Cinema Hall mate Sarlong the Tiger pu non paklangbomlo, lapu abang Cinema Hall lapen lapu abang kulat angse lo. So lapen ha aphrang an dam pulote lapu abang ke kachepate aklam mate stage aphrang an theklongpo. Lapen ke non abang ke apor ke dopik kalilang sitame arni kangsamlo, non abang ke baji 3 anlo, non sitame ladak abang ke arleng dopik, gari tovar kachila sitame ekdom kosonma puji ho. Sapso sungchet ason mate chere nangchet ason non abang sitame. Lapen pini ladak abang ke nini lo bon pini pen. Lapen lapu ke Dongkamukam pen kevang atovar lo. Lapen ke lapu abang ke Lanka nane Umrangso pen kevang atovar lo hapu pen lapu. Lapen lapu abang pulote stage mate a-field lo. Hala abang nangdin cheng mate nanglitum nangpaklang thekthedetlo, neli arlo an dampo. Nanglitum nangpaklang-ik aphan. Jode jirpo jirpi atum lang-ik tame nanglitum ladak ke pipima kenangji lapu anat longpo. Pendeng sumpot pen chenglok kecho kejun sitame. Lapen ke jirpo jirpi atum pini ladak Chengbong mate Kheroni along ke nini angdeng anlo, lasi nelitum tame ladak kosonma ko-an ma pusi nelitum ta nangkelangdun aphan kevang, lasi neli non abang ke arlo mate adon ring keluji aphansi neli aphrang dambomlo, nelitum tame nangpaklang-po, arlo lutpo, tovar tame siksak ko, lalo, siksak si, ladak ke police, CRPF atum sitame dopik. Tovar kedam kevang sapso siksak chet. Lasi nanglitum tame theklonglo ko-an ma ladak arleng ke-ong, non anerlo mate arni kangsam nanglitum tame theklonglo. Labang ke stage lo mate aklam lo. Kita theklongji. Lahelo jirpo jirpi atum dak lo kelun kekan kachepateji adim lo Chengbong mate Kheroni arlo nanglitum thek-ik longpo, labang ke tovar arai. Main road arai lo, gari kethek kachihilak tovar arai lo. Lapen ke jirpo jirpi atum neli tame ladak alomso ingnilang pusi mathalo. Asap sanglang pusi neli tame ingnidetlo ladak ho. Jo arleng dopik. Lapen ke jirpo jirpi atum nanglitum tame thek-ik longlo, lahelo Chengbong mate non ladak festival kebi ahongjai lo, lahelo lang-ik tame. Lapen ke non abang ke alanglitum tame events tame a-schedule pen sitame alanglitum kekan kelun pusitame a-time pen apor pensi alanglitum thik pon amatsi nelitum non abang ke nangpudundet chetlo. Lapen ke jirpo jirpi atum nanglitum tame lang-ik tame arleng dopik. Lapen ke ladak ke non ajosi ako arleng dothulang, ansosi ongthulang vangthulang ladak ke. Lapen ke non abang ke jirpo jirpi atum neli tame sanglo, asapso kelak thupa melo, non abang ke neli tame alomso halapu alomso tame ako langdamthulang, amo langkang pamemedet, lasi non abang ke neli aphansi damthupo, neli nanglitum tame nangpaklang ponpo, tangte nanglangdun pon tha jirpo jirpi atum, neli nangpaklang ponbompo. Lahelo de jirpo jirpi atum stage abang langmepik. Lapen lapu abang ke kelang mate ladak sound ka-adjust atum dolo, lapen kelang atum tame audience atum tame dak si dolo. Lapen ke non abang nelitum lapu kulat nathu kelang damji aphansi neli dambomlo. Ko chingkoi bubi ko. Tangte jirpo jirpi atum, non abang ke neli lapu kulat an kebi nathu sitame vanglo, nanglanglo, lapen nanglitum anta maklangpo. Lapu abang pulote ilitum Karbi Hoton mate Hengkrung mate Ru Phak lahai kejor thailo. Lapen ke jirpo jirpi atum neli nangpaklang thubompo. Lapen dolang mate dingpik thepik kulat loklo. Lapu abang ke Karbi pindeng sumpot kejor adim mate lapu kecho jun adim. Jirpo jirpi atum manghu laplo dei. Dam thubomlo sita. Lapen ke lapu tame apirthe kaprek neli nangpaklang thupo. মানে কাৰ্বিত কৈছে। Lapen ke jirpo jirpi atum neli alangliphan tame arjuponpo, ko-ansi business keme ma kaino ma. কেনেকা চলিছে বিজনেছ? ভালে আছে। ভালে আছে। অ। কিমান দিন হৈছে ইয়াত ফেষ্টিভেল? হা? কিমান দিন হৈছে ফেষ্টিভেল? আজিলৈ কিনে 2 দিন হৈ গ'ল। আজিৰ পৰা 2 দিন আৰু। অ। কেতিয়া শেষ হ'ব এইটো? কালি শেষ হৈ যাব। আচ্ছা, 13। অ। 13 শেষ যাব ন? 13তে শেষ হ'ব, আজিতো 12 হয়। আহিব পাব্লিকক আপোনাৰ ফেন্স আপোনাৰ আহিবৰ কাৰণে। পাৰ্মানেণ্ট দোকান আছে নেকি? অ, পাৰ্মানেণ্ট দোকান আছে। ক'ত আছিলে আপোনাৰ পাৰ্মানেণ্ট দোকানটো? আমাৰ দোকানটো লংকা আছে। লংকা। অ। আচ্ছা। Lapen ke dolang jirpo jirpi atum, neli ladak ilitum Karbi costume neli nangpaklang ponpo. La jo. Karbi achoi modified ponlo. Ne bojar along lahai tame long kis tame lason a-design abang ke longle jadi labang ke. Ilitum Karbi a-symbol kebi ponlo labang ke. Lapen neli nangpaklang thupo. Ladak ari pen kabonai gari motor sitame do, lapen langmepikpik, cup sitame do, jug sitame do. Lapen kaprek ason ason dopik. Lahai abang ke osomar kejui aphanlo, truck dolo, tractor dolo, dumper dolo, water tank agari dolo, lang tame. Langmepikpik, lapen konat tong kevang lone, lahai abang ke cup lo, ta ketun a-cup dolang, ason ason dolang. Abang ke choi lo, lapen hoton so tame bolot pikpik, lapen hapu abang ke Karbi achoi dolo. Langpon tha, langmepikpik, lapen ke ahem tame lahai lo ya. Ake hai kardom. Kosonlo festival abang ke, langmesen ma ladak Chengbong along ke? Pulo sir, pini ke botor asapso. Nanglitum kulat kebi ke kosonlo, kasuli kosonlo, mesen ma? Pulo sir, minu minalo. Nanglitum ke ladak amat ma? Kheroni ma? Jengkha, Jengkha pen sir. Jengkha pen di. Jengkha pen ke, Parchet pen. Jengkha Parchet di. Rongklirdap, Rongklirdap ke. Koson ha? Rongklirdap pu arong ke. Rongklirdap. Tok ya rong. Lapen ke lahai abang ke nanglitum kabonai pulo ma nangli ri pen kabonai pulo di? Kalang lo sir. Kalang di. Oh. Lapen nanglitum la festival judet pulote konane dokan, permanent adokan do ma nanglitum? Labang bi bilang sir, bi bilang di. Ke, oh, festival sek sek karlangso. Oh, festival along along aphansi kethik dun di. Oh, mesen lo, langmepikpik do, nanglitum tame vang-ik tha, nanglitum ninghang pulote mane dokan kedo abang do pulote alangliphan order pen alangliphan pabonai pen alangli along humri dam-ik tame. Payment ta long-ik. Langmepikpik, bolot pikpik. Jongsi kulat aphan mate handcraft mate ili Karbi atum harlung a-design sitame alangli bonai pon theklo. Jongsi order lo pulote lahai lo. Lahai choi tame nanglisi kabonai lo ma? Nelisi paroi lo. Acha, jo. Langme. Acha, acha, langmepikpik. Alanglisi lahai design tame kabonai ponlo mate kasilam ponlo. Lahai lo alangli. Choro lo ke hai. Nangli nangkethan dun nangpachini dun apot. Oh, jirpo jirpi atum hang-okpik mate gorompik jo. Ningje tame jumthor sona lapen pu neli nangpaklangpo ring kevar mate isi game lo lapu tame. Ladak jongsi varlet varlet thek pulote poisa longpo, ladak kebi ra nangke poisa pondet longlo ko. Varlet thek pulote. Lapen ahemphu vang pulote lapu lo ya. Acha, ke hai neli isi ene try longji ma ene kapaklang ha. Neli isi an chok. Jongsi laso aring pen jongsi hadak poisa long varlet pulote poisa longpo. Lapu pen ta var long nama comfort ling. Lason lo kevar nangji abang ke jongsi nangli 100 long pulote 100 long arle nangpo, nanglitum chalo ma nangning ha ding lo ke lason arning dia. Jo longledetlo labang ke varlet pulote longlokpo. Adim abang ke dak Chengbong lo, festival along lo, lapu arlo kejut si nat vanglote, lapu nat ke game dopiklo, ring pen, ring kevar pen chenglok, lapen hotel hai ta dopiklo. Lalo lapu nat kejut si nat lo corner, lapen non ni ko-an e, non nini bak dolang bon. Acha, ake hai ladak komantu si jutpo? Dak penap si jutkok, bonta. Penap jutkok ko di. Komantu pen lo ladak kecheng? La patumi si cheng na. Tum pen cheng di. Acha. Choro lo pachinidun apot. Penap abang ke ladak jutkokpo amatsi a video le langji sitame mo vang nat ko dak abang ke der chetpo amatsi mo kaprek adim sitame lason ring doji kaprek mo Taralangso Youth Festival along sitame vardun ingtung pulote non pen le practice ta chok lason lo yo kevar. Dak pen ta varlonglo, dak pen ta varlonglo, dak pen ta varlonglo. Lalo. Hang-okpik jirpo jirpi atum, tangte neli nangpaklangpo kaprek adim. Damlonang. Ke jirpo jirpi atum lapu tame ball kevar mate ring kevar adim lo, game pathu adim lo. Lang tame. Ya, langmesen, langmesen. Oh, jirpo jirpi atum, lapu pulat nat kedam tame lak dun lo, ipo angsi lo puthot neli kelun kekan aklam along, ako puthot dam support, neli kan nama support. Anparke non abang ke jirpo jirpi atum, nelitum lapu aphrang vanglo, amat dak abang ke photo jo thai adim lo mate photo shoot point. Pu alanglitum tame non abang ke photo jo thai bomlo. Ladak te neli tame jo thaiji pusi ning mathalo. Thumbnail mate ke post aphan alanglitum tangdet te neli tame jo thaiji pusi ning mathalo. Lapen non abang ke jirpo jirpi atum neli tame photo isi hini tame dak jo thai ponlo, lapen non neli stage do mate isi hini kekan lang ingtung do mate neli nanglitum an tame nangpaklang ponji. Lenso Jari Karbi Jutang Asong Terang, labangso alun chetu along kangkrung kangsai dunji krong saipo lapen krung saipi. Non abang ke di jirpo jirpi atum neli tame ladak kelang dunji aphansi dak nang-ingnilo, amatsi apor nangchetlang. Ladak non si kisi kelang Kachinghon Karbi Selam Dora Tuan. Kangting ta kangtinglo, pining labangso mate ingdeng thomkep ra hini Bharat Karbi Riso Nimso Rong Aje Karcho Katalon. Kelang dun pini lo, neli tame nini kecho kare ni don mali jun. Hello winglang lasi. Si non malomso pen tangdang labangso jutang lam along. Kardom kado-an ta. Chengbong chetai along. Ilitum lun chetu.